Kamei tuang Sunday tei aniu zauc chamlou the, The Church Under Attack twmei tuang theme bang khou aniu pary luan kathumh hei zauc khou twna taw ta keyna bammei tuang the. Aniu tuang church ti hei sei thiammeipu ruina taanv ranvna, mi tuang church ti hei kaphou ti tan mak khang, kapum ti tan mak khang, mi tuang church hei mit key, theic key kaniw khang taanv ranvna taanna bam e twmei hei aniu study sw the. Aniu tuang lungning khou aniu tuang church ti hei sw mit key khang baihmei tuang force akhat ruina kapaeng thang guangna bammei, ravkai mei towlouna bammei, lwmloumei nunc ta bailuaina bammei, ravkai ku mak khang thingna bammei, aniu tuang Christmas ta, aniu tuang Resurrection Sunday ta, aniu Christian khat swmei tuang evangelism tuang taanv ta thingna bammei hei ruina church ti hei sw kasi key the, sw maan the, sw mit key the twna aniu ningna bam khwan e. Kummei ki Ravguangc tuang latkaeng zauc gut pi ganv khou thu, every persecution hei thiam tiang changmei ramh mana aniu ta rai riumei tuang kazat azuh guang pi ganv khou aniu tuang church history khou hei church ti hei ti theic keymei paan khang pumtan ti talou e. Church ta khou lwmloumei maansei sing hei bu thau e. Lwmloumei nunc ta kapumtan ti tan thau e. Huayneymei bu thau e, Ravguangc ta thuanmei bu thau e. Apostle nunc kari thau lana kaniw ta bai kasi rai kasi pi ganv khou hei kaniw guay ping the twna dupmei phaan khang Ravguangc tuang latkaeng tei bauna dinc thau tuang. Ai kummei ti hei Poubauhmei Jisu Khrista zaeng khou ruina zam phungc nuhmei maansei khang kapa paloumei khang ta thuanc ku e twna thuanc ku kadat dik thau tuang. Reyliangmei tuang Jihudimei tuang kandih Jerusalem khou katuang church lingthauloumei tang, mathang tuang reyliangmei Gentilemei ding khou phuamling lingthauloumei Antioch tuang church hei apostle missionary nunc rui ramh mak bam khwan e. Kummei ki Stephen ta taw siuluai kamei tang pingna kaithi leyna dup maan tanmei guay rui pingna pingna Ravguangc tuang latkaeng hei dinc kadailoumei paan khou ruina church ti establish Gentilemei pang khou sw kan tuang e twmei hei Antioch tuang church khou thau kamei tei aniu ruina zauc key kan the. Kummei ki Seitaan tuang ranvmei swna aniu tuang phuamling ta sw kasi key khang karamna bammei tabui cho tu the, phuamling tuang ministry ta distract sw khang kalam karamna bammei, kalung khou rui patmei puat ruina aniu tuang church ti hei sw suan key e, church hei swmut key e twmei hei aniu reymei tuang Sunday khou zauhmei ti the. Church tuang dailiangmei kathau hei tabui cho tw pi ganv khou Ravguangc tuang gaychamv dinhmei, Jisu hei Messiah e twmei dinhmei, kai kai gut lana dinhmei, akhatni phuamling khou meic guayna guang kaduaimei ganv khou dinhmei, akhatni phuamling hei ziap kasiamhmei tuang taanv e. Aniu tuang thou dailiangmei e twna taanv nimei phaan tei thiammeipu ruina mi kaguay tei laga lana zay biang palana aniu tuang church ministry hei kabam makhat khou zay biang palana mi thukmei the twna taanvna bammei khou ruina thukliangmei tuang taanv tei aniu talou kan makmei hei hei ruina aniu tuang church ta sw kasi keyna bammei first Sunday khou zauhmei. Sei second Sunday khou aniu tuang church ti hei attack swna bammei, lim lana rav simei thiak khou aniu tuang church ti sei hei rih sw gutna bammei, adaw gutna bammei hei tabui cho tw pi ganv khou kaneimei khou sei aniu rui zauc dat dat nimei hei the disease of carnality in the church. Carnal swmei tuang, aniu tuang phuamling khou dih swn phungmei, kandih tuang swn phungmei, paap kandih tuang lulung phungmei, phuamling tuang members gay guangmei hei ruina aniu tuang church khou simei daihmei, suai daihmei khat sw the. Mi tuang carnality hei kandih lwn phungmei tuang leina hei dailiangmei leina swna sei aniu tuang church khou tagutna bam e. Ravguangc Poubauhmei Jisu tu thu laalou tuang, Poubauhmei Jisu tu thu laalou tuang, Jisu Khrista ta lwmloumei paan khou ruina tingkauh tat puni twmei tuang lwmgaymei thu naina bam tuang, tingkauh tuang ramgay tei rav kadaina bam tuang, azanc hei ringhmei latrik khou hylou tangna nai bam the twmei aniu khou lwmgay si sing singmei nai tuang, nang taw theina ringcthau dat pi ganv khou tingkauh tat puni twmei lwmdai twna aniu tuang ringc bam lam khou meic ganv khat rui guang a katak pi ganv khou, yes, nu de, ai lwm the, alungning khou si sing singmei nai the, mi nai tei mi tuang pary chu khou rui, mi tuang Bible bam pa khou ruina ai Poubauhmei Jisu Khrista ta lwmlou tuang di the, ai tingkauh tat puni twmei hei akhou suai dat makmei tuang lwmmei ti nai the ta tuang. Tiki lungc bammei tuang panty kailek lungc di thu, tingkauhmei sw mak tuang, Ravguangc ramgay tei rana bam tuang, tingkauh ramgay tei rana bam tuang, kummei ki baanv kandih khou Ravguangc hym sw kachamna bam bam tuang, taanv nimei kaguay ti taanv tuang, sa nimei kaguay ti sa tuang, tu nimei kaguay ti tu tuang, tat nimei bam guay khou tat tuang. Aniu tuang panty hei Poubauhmei Jisu Khrista zanc thungc lana Ravguangc hym sw kachanna bammei, mbaanv tuang nungaimei neihlamei kaguay khou tei aniu tuang lungh gut lana bam bammei Christian, kandih chwn phungmei Christian, dai liangmei cancer leina tuang, thuk liangmei tuang leina phungcna bammei, mi tuang carnal swmei tuang lungning, panty khou lungclouna bammei rui aniu tuang church ta sei sw kasi kei the. Ravguangc rui kawloumei ti thu, aniu chwna katuang invitation ti phang a, Poubauhmei Ravguangc nang rui kaw pui zaeng khou rui nang daeng khou guang the twna guang tuang tiki, kadaeng khou guang bammei ai hei kamei rui kahawmei tei thu ta lak ge twna bam bammei agay agimei rui patna bammei phuamling sei aniu tuang kandih khou peyna nai. Zaeng nei khat, twna kuay thay zat zat bammei gaanv pu, kapui rui na kalung kathuangna, Abung, nang nowkaw lak khe na cho, ai ring bammei ta khou atow how ni the twna sana bammei za the. Zaeng nei khat thu, kapui khou kana kari phone sw guangna tu e, Ma le, ai rui kahaw liangmei, alungna rap rammei twna kahakmei khat ai ariu the twpui ganv khou kapui neihlana, Bung le, ai mu sei zat ram neihla di the. Kumna mei ti thu kaganv swmaan da rui tho, Abung, mipui ti kiu nang kai khou nang daeng khou kaw guang lana, nang nei na ganv suang lana tu gaymei now ganv ni tu cham lana pary ra tho twna salou twna, kana hei neihlana, Ama, ai mi kiu sw ni the twna riatloumei tuang timik tei tang lana kanei ariu kan the. Tingzin ramzaeng kapui rui na kana ta phone sw guang the, Bung, sei tuang timik kiu kum tha twna sa tiki, kana rui na, Mom, it's very horrible. Gay mak ge sei tuang timik hei. Lungpuam nimei rui padik ge twna sa pui ganv khou kapui rui na, Bung, kaw la, ka nang rui kawmei kiu kamei guang guang mak puna cho, twna pui kiu nang daeng guang mak puna cho twna sa tiki, Ama, guang thu guang de ki nap suang muna ma. Guang thu guang de tiki nap suang muna na ganv suangmei zaeng khou rui agay nganvna taanv the twna sa e tu e. Sei aniu khou guangna bammei, aniu tuang phuamling sei hei Ruangmei tuang phuamling hei zu naina bammei, lwmloumei maansei kasing hei zu naina bammei, Christian de twna sana bammei, Poubauhmei Ravguangc khou lwmloumei de twna sana bammei, tingkauh tat nimei pu kiu ai the twna sana bammei, Poubauhmei Jisu Khrista rui Calvary Cross khou theicloumei tei apa khang the twna sana bammei, ai hei Ravguangc tuang invitation di phangna guang the kummei ki, Poubauhmei samei tei thu, ai ta la ge. Ravguangc rui kawloumei tei thu ai sw the, kummei ki Poubauhmei Ravguangc, mei tei thu ai taanv ngam mak ge. Nang rui samei tei thu ai taanv ngam mak ge. Ravkai guang pan de, nang tuang latkaeng kathay pan de, nang lu swan pan de, kummei ki Poubauhmei, nang rui taanv o twmei tei thu ai taanv ngam mak ge. Sei mi kumhmei tuang chwn lungning phungmei members nunc, phuamling, padik pat pui zaeng khou rui na aniu tuang kandih khou Ravguangc hym sw kachanna bam bammei rui gay thang ni the. Mi tuang Bible bam hei sei scripture pamei pui rui palou kan the. Ai pa kaluai dat lak the. Kummei ki aniu rui na Book of Corinthians tuang background hei aniu zauc kei pi ganv khou, Corinthmei tuang church hei, leina kauh liangmei tuang church, kaganv khou tei lat gay liangmei tuang church swna bam khwan e. Mi tuang church khou kabangbi hei zauc gut pi ganv khou, mi tuang church hei leaders zaeng khou rui na kalang pat bammei tuang church. Ai rui mi tuang, ai rui mi na tuang, ai rui mi pu tuang twna kalang kalang patna bammei tuang church akhat swna bammei tei aniu rui na Book of Corinthians hei phak parap pi le, reyliangmei tuang chapter khou how puni. Kaneimei tuang problem aniu zauc dat pi ganv khou, mi tuang chapter 5 khou kei pi ganv khou, mi tuang church khou hei tha bolamei rui padikmei, tha bolamei rui padikmei, kana rui na kapui ta kanow khang swna laa lana bam duang bammei tuang luan khou aniu rui how dat puni. Chapter 6 khou kei pi ganv khou, Christianmei khat rui na Christianmei khat ta Christian ra makmei pu daeng khou phungc guang lana latzan swna bammei, case swna bammei tuang luan tei aniu rui pakei tei how puni. Chapter 6 tei kumna pakei pi ganv khou, mi tei na ramh makna tha bolamei rui padikmei tuang phuamling swmei tei aniu khou how e. Chapter 7 kei dat pi ganv khou, tianmimei lam khou, nowkawmei lam khou, bahap ta makmei tuang, kagak kagahmei tuang peyna nai bammei tuang phuamling sw tei pi zaeng khou rui na Paul rui na twna gaanv swna bammei nunc ta kum ni nai, amei nunc kum ni nai, kaganv thei kamei, kanow thei kamei nunc kumna lungclou ni nai, nowkaw now lana bammei nunc kum ni nai twna samloumei tuang para khat sw dat puni. Chapter 8 khou kei pi ganv khou Poubauhmei Jisu Khrista ta lwmloumei khat sw sini, ravmaengc nunc khang khangloumei tuang tak tu tak zang tu tana bammei tuang problem khou kamei rui deal sw dat puni. Chapter 9 khou kei bi ganv khou apostle khat swna, apostle rui na kumna lungclou nina cho twmei, apostle khang twmei tuang talou khang cho phuamling rui twmei tuang right bahap ta mak bammei tuang, kagak bammei tuang phuamling sw pi zaeng khou rui na dincloumei tuang para tei chapter 9 khou e. Chapter 9 tei pak kei dat pi ganv khou hei, Poubauhmei Jisu rui sei thu ai ti hei Seitaan bangc di swlou dat mak khe, ning swmei khou tii lungclou the twna, mi tuang ning swmei hei Ravguangc zauzian khou rui laatow tuang the twna thu sa bam tiki, mi tuang freedom ti hei abuse swna bammei, misuse swna bammei tei aniu rui pak kei bi ganv khou how e. Mathang pak kei dat pi ganv khou, Ravmaengc kalummei nunc chapter 10 kei bi ganv khou, ngai khou ni tat bam, Poubauhmei Jisu tuang maniat tat tu tuang ngai khou ni guang kariu dat, Christianmei tuang lwmloumei nunc tuang ngai khou ni kariu, lwmlou makmei nunc tuang ngai khou ni kariu twna bammei tuang issue tei Paul rui na deal sw dat kamei ti how e. Chapter 11 khou kei bi ganv khou, guang kariu pi ganv khou lwmloumei nunc tuang kagak kagana bammei, huayney kalummei tabui tuang thiak khou swna ta kei ni cho, tumei rui kum ni ni, gaanvmei rui kum ni twmei tuang bap ta mak bammei tuang lam khou dincloumei ta aniu how dat puni. Kumna chapter 11 tei zauc kei ta ri tu the, maniat tat tu hei pali palana swzi sazimei tuang, taanzi taanzimei tuang taanv ta lana bammei tuang lam khou deal swloumei tei aniu how e. Chapter 12 khou kei dat pi ganv khou, bumaengh tuang kaipat hei sinsw lana bammei, bumaengh tuang kaipat hei ramh sw ramh chang bammei, mi tuang bumaengh kaipat lam khou dincloumei tei aniu rui pa dat pi ganv khou how e. Mi tuang luan khou chapter 15 kei dat pi ganv khou, lwmloumei nunc thei kamei nunc hei tabui tuang lulungc khou guang puni cho twmei hei, ringcthau datmei lam khou bahap ta mak bammei ti hei, kathayna Paul rui na dincloumei tuang taanv talou kamei, First Corinthian khou hi zut put putna keimei hei, Corinthmei tuang phuamling, Poubauhmei Jisu Khrista ta lwmloumei tuang phuamling, kummei kariak din lam khou lwmloumei tuang akhat tuang lulungc khou lungclou nimei tei bahap ta mak bammei tuang phuamling khou Paul rui na address swna hi kamei tuang phuamling e. Aniu rui na Acts chapter 18 khou pai tu the, Corinth tuang kaidai khou hei Paul rui na tingkum akhat tangkhay bam lana, Ravguangc tuang cham gaymei hei mathang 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 swna dinclou kamei tuang phuamling e. Ravguangc tuang gaychamv khatni riakdin lam khou Paul rui na tingkum akhat tangkhay bam lana dincloumei tuang phuamling, angana swna tiamhakmei tuang lulungc khou lungclouna bammei ta Paul rui how pi ganv khou, nangniw hei lwmloumei khat ta sw the, kummei ki nangniw hei ngahaekna sw bam di cho, nangniw dai thaumei cho twna sana bammei tuang lam khou tei aniu rui zauc pi ganv khou e. Mi tuang chapter kanei hei aniu First Corinthians 5 tuang 1 to 5 ni ai pa lak khe. Kummei ki mi tuang Bible bam hyloumei rui na tabui cho twbi ganv mi tuang church tuang members hei tha bolamei rui padikna bammei, kapui ta kanow hang la dana bammei kaikhunc tinganvna church hei entertain swna bammei ti hei hyna katiulou kummei tuang Bible bam khat nai e. Sei aniu tuang latkaeng khou sa e, pary swna sa e, church hei thu latzan swbui bam ram mak ge. Church khou thu aniu guay maansei ganv khat tuang character lam khou sa nina ram mak ge. Church khou thu meic ganv khat ta latzan swna katuang khuay tei kasing phuna bam nina ram mak ge twmei hei aniu rui preaching sw tuang. Church hei latzan bam ram mak ge chumh e. Church khou zauc bammei ni guang nu, church khou kapum zuanmei ni guang nu de. Church khou hei syandui khou gamv gana bammei ni guang nu de. Church khou kalung charuangna bammei ni guang nu de. Church khou katuang panty kheiliak, katuang panty kheiliak lulung hei kanganv tangna simei, Ravguangc ta thay makmei, meic nunc rui nganvna karaeng kadangna bammei, maansei kaguay hei mi tuang church khou gutlou pi bam de. Poubauhmei Jisu Khrista tuang zauzian hei meic kathuicna khang de. Mi tuang ringc bam hei kalamchat gaymei na khang tiimei tuang ringc bam ram mak ge. Poubauhmei Jisu rui guangmei hei nauna bammei, zamphungna bammei, laina naimei guay khang guang tuang de. Doctor kage naimei hei pum gaymei nunc khang ram mak ge, ravchaptatmei nunc khang ram mak ge twmei Poubauhmei Jisu rui na guang kamei ganv khou mi hei sa bammei tuang ni the. Kummei ki mi tuang latkaeng ti hei aniu sinsw lan mak khang kage nai e. Jisu Khrista ta lwmlou khang katuang kheiliak kalulung kaguay simei kanganv tang bam sini, guang o, Poubauhmei Jisu rui nang ta laalou puni de. Kummei ki Jisu Khrista ta lwmlou tangpui maansei, nang mi tuang kheiliak lulung khou ti lungclouna bam khang thu Poubauhmei Ravguangc rui nang ta ata nuhloumei kalamchat kanganv tangna sina bammeipu, Poubauhmei Jisu Khrista ta laalou khang guang pi ganv khou Jisu rui nuh mak ge twna kathau han ganv mak ge. Aniu tuang phuamling rui nuh mak ge twna diu ganv mak ge. Kummei ki Jisu Khrista ta laalou tang kamei karingh bam thaymeipu pui khat rui na mbaanv tuang lulung tei kakhou gutlouna tha bulamei rui padikna, lungning khou agam agammei rui padikna, kalang patmei tuang swn ni nai lana, howti howlakmei rui padikna bam bammei, maansei nunc ti hei aniu tuang phuamling khou members khat swna bam bi ganv khou Poubauhmei Ravguangc neihla mak ge. Poubauhmei Ravguangc rui na latzan sw khang, phuamling ta latzan sw khang, First Corinthians chapter 5 khou hylouna bammei tuang latkaeng tei pak kei bi ganv khou e. Tabui sw khang nangniw dai riu swna bam tuang, kapui ta kanow khang laalouna bammeipu tei kiu nangniw tabui khang entertain sw bam tuang, mipu tei hei thiammeipu khang tiipat tio, kata phuamling khou rui kazanc khiat tiu, discipline sw tiu, kabumaengc ringc kandiu khang twna Paul rui na phuamling ta katiu e. Church khat khou lunghlaic guangmeipui khat nai bi zai. Katuang past life hei, kamei hei kapwm zuanhmeipui swna, prostitute swna bammeipui tei. Meipui hei lunghlaic guang bi ganv khou phuamling tuang ganvsw ganvthau nunmei katanamei neihla the tu e. Sei thu kalam chatsina kamei talou bam sini, Poubauhmei Ravguangc daeng khou guang the, meipui hei sei thu lunghlaic guang the twna phuamling hei neihlana kata riulou the. Meipui hei kalung lai chang the. Kamei Samariameipui kumna kapanty kalai tak dangna kalai patlana Ravguangc khang na ri thena kamei hei lungc guang the. Kummei ganv khou pastor na rui na, pastor na gaanv gaymei khat rui na lunghlaic guangmei kapwm zuanhmeipui tei hei kanow khang lani the, zian thau the. Kumna mipui ta anow khang lani the tw bi ganv khou, phuamlingmei neihlana bammeipui kaguay, pu kaguay hei guang dungc kariu lana, pastor na rui na mi kummeipui ta kaw nuhmei, pastor na rui kaw nimei thu ravchaptatmei meic gaymei ta kaw ni de. Katuang panty khou kapwm zuanhmei swna bammeipui ta tui zaeng khat rui na aniu tuang pastor na mau khang sw bam nina cho? Pastor na rui na meipui ta zian bammei tabui sw bi zaeng rui cho? Pastor na tuang character ta ni aniu question sw nuh de twna meic guayna lat gayna agay agimei padik thau bi ganv khou, meipui kalung laina guangmeipui, meic guayna rui kata thuanc kulouna, changkuamlouna, encourage swlouna bam bammei khou neihla bammeipui tei mi nung thu kamikdui keyna kamei kap the. Tabui sw bi zaeng rui na mi akhou sei sa bam tu cho ni, atuang tat kamei tuang panty tei sei mi khou phungc pat da lana tabui zaeng rui alam khou ra bam tu cho ni twna kapna bam bi ganv khou, kaganv sw ni the twna guang dingmei pastor na pu ta rui thau ding a, phuamlingmei guay le, Khrista Poubauhmei rui na kuaklou tang kamei tuang paap ta sei hei nangniw rui na phungc pat da lana kathayna bammei hei, you are not against her. Nangniw rui taw nuh mak ge twna sa bammei hei, meipui ta ra mak ge, you are against the blood of Christ. Khrista tuang zei ta nangniw nuh mak bam tu de. Katuang khuay, katuang paap khiu than cham thanlou kamei, heikummei tuang Khrista tuang zei ta nangniw nuh mak ge twna sa bam tu de. Phuamling tuang members swna bammei aniu guay, Poubauhmei Jisu Khrista ta ariu khang guang pi ganv khou, Jisu ta encounter sw pi ganv khou, Jisu ta laalou pi ganv khou, aniu tuang lamchat tei kanganv tangna sina bam tu de. Poubauhmei Ravguangc rui aniu tuang khuay, aniu tuang paap kaguay tei Ravguangc rui kuak than tik tiangna kuakloumei tang, asei hei aniu rui mi tuang baanv tuang swn lungning phungc dat lana, Ravguangc rui kuaklou tang kamei tuang paap khou tei kaluaina sei hei kailungc dana bammei tu ta, you are against the blood of Christ. Khrista tuang zei ta nangniw nuh mak bam tu e. Khrista ta kaluaina cross khou thaengluai tat tatna bammei tei aniu e. Sei aniu, Poubauhmei Ravguangc kamei rui na kungc kadanna aniu khang kazei keylou kamei ta sei ningtow kaluai dat khang kage nai. Carnal twna sana bammei tuang latkaeng hei, Greekmei tuang lat khou sarkikos twmei tuang latkaeng rui han pat tuang e tu e. Mi tuang latkaeng hei fleshly, flesh twmei tuang latkaeng khou rui pat tuang bam khwan e. Mi tuang latkaeng hei zeipumc zanpumc ta sa sampahloumei tuang latkaeng bam khwan e. Nangniw bumaengh khou alau di he twna sana bammei, nangniw khou nap tan tii nuh mak ge, nangniw khou guaynow duina tii ni de twna Paul rui na address swna bammei nunc hei, kandih tuang maansei swna bam bammei, Jisu Khrista ta lwmlou makmei nunc khou sa tu ra mak ge. Mi tuang latkaeng hei Poubauhmei Jisu Khrista khou lwmlou tang kamei members nunc khou sa tuang bam khwan e. Nangniw hei Jisu ta lwmlou the kummei ki, nangniw lungning khou dih chwn rui padik the twna Paul rui address sw khwan. Aniu hei dih chwn phungmei tuang lungning, phuamling rui padik the twmei tabui rui dinc bo. Dincmei hei envy, strife, idolaters, immorality, division, mi kaguay rana, gu sw ga swmei, kalang patmei tuang chwn, tha bolamei, ravmaengc kalummei, dairiu swmei, kalakmei, mi kaguay rui na aniu tuang lungning ta duambinna bam khwan e tw di thu, nang hei dih chwn phungmei, kandih tuang lulungc khou lungclouna bammei, Jisu Khrista ta lwmlou tangna bammei kummei ki bumaengh panty khou ngahaekna swna bam bammei maansei ti di he twmei hei sei aniu ta dinc tu e. Khristianmei khat swna, lwmloumei khat sw kan e tw tu, aniu tuang phuamling hei ravchaptatmei, Bumaengh padikmei maansei rui padikpui bam sw nina e. Mi tuang bam hei members khat khat swna bammei kaguay rui na Bumaengh tuang chwn rui padikna bammei, Bumaengh lam khou na kakhanna bammei, Bumaengh padikmei tuang members akhat khat rui kasiamhmei tuang phuamling tei sei aniu sw khang kage nai. Ai rui zian diang liangmei ana Doria. Doria twna samei hei Greekmei tuang lat khou God's free gift twna sa tuang e. Mi zanc hei ai Doria lungc guang mak khou rui na ai phuakloumei zanc e. Ana puan guang e tu ti tho. Na gaymei laatow nimei ganv na guang pui zaeng rui mi na hei kumna phuak khou tho twna zauc guang pui ganv khou, mi na zanc hei Doria phuak kan the. God's free gift, Ravguangc khou rui sana tii guangmei gayliangmei kaipat twna ai phuak kan ni the twna. Mi na zanc hei kamei lungc guang mak khou rui na kasiamhlou tang lana akai nai hei Imphal gay lana ngana khang zero size tuang moza, phurit, topi, tabui kage naimei guay laa lana neihlana guang tuang the. Ngana lungc guang nimei ganv khou ai section changlou mak khe. Lungchum khou zipchung khou rui na ngana rai rui thau the. Lou ganv dat the, lou zing kai dat the kumlana tingzin khwang 7 minute 26 khou RIMS khou kai the. RIMS khou kaimei ganv khwang 7 minute 6 khou ngana ti hei sei hei zay palana tipuanlou the. Forceps swna tipuan the. Ngana khou steroid kap the. Ngana hei 14 days ICU khou bam the. Mi na hei guanglou pi ganv khou ai rui kasiamh thauloumei lungning tuang kai tei ra ngam kai the. Alungning khou hei lungning khou thei hanmei rui padik the. Guangmei Ravguangc sei mi tw zaeng khou rui adaeng akhou pat bam tuang twna ai kakhan the kalam thu doctor rui na meic baihmei khou saloumei ki, nang na hei katuang buak hei suai the, kummei zaeng khou rui ngana hei guang tang dat ni tu ram mak khe, salou the. Ai mi na tigaylou khang twna Ravguangc huayney thau the. Mi na khatni fasting sw the, akai nai hei mi na khatni zaeng le thumh hei huayney the. Ravguangc tuang kaipat sin bammei nunc thau thau puni howmei kaguay ta kaw lana ai fasting sw kalum thau the. Mi tuang huayney kalummei ganv khou alungning khou Ravguangc rui tithayloumei khat tu tabui cho bi ganv khou mi na hei gay dat ni tu ram mak ge twmei hei, kamei nuh ni tu ram mak khe twmei akhou Ravguangc rui na alungning khou kachuloumei ti nai the. Alungning khou mi tei kachuloumei tei phang rap tw bi ganv Poubauhmei Ravguangc, atuang panty khou sei mi zaengsimei, alungning katuakmei ryanramei ariu bammei hei tabui tuang sw ni twna ai kakhatna alungning katuak the. Ravguangc khou rui ai thei han kai nimei tuang chwn guang the. Church pat nimei tuang chwn guang the. Ministry ganv ni the. Ai discourage sw the, pastor sw ni mak khe twmei tuang lungning nganvna gut the. Kummei ganv khou zaeng khat atuang Bible study khou Ravguangc rui ta kachu pu e. Mi na diu guang, kalam khat naina nang khang diu guang. Mi na diu guangmei hei kalam khat naina diu guang tuang de. Ravguangc tuang taanv taanvmei khou nang bu gu tho twna Ravguangc rui ata katiulou bi ganv khou Ravguangc tuang latkaeng phumei khou hian gut the. Huayneymei khou hian gut the. Ministry khou lungloumei hian gut the. Sei hei Doria tingkum 11 guang the. Kummei ki Ravguangc tuang siamruai tuang taanv taanvmei khou mi na rui na aphay sw kalanlou tuang khat cham e. Mi na lungc guangmei paan khou rui ai Ravguangc tuang taanv taanv si the, taanv ngam mak khe twna sa pat nuh khang, akhou tiiloumei paan khang Ravguangc khou rui na buranmei tuang pumtan tei akhou guang e. Mi na tuang thuru khou rui sei pastor swmei tingkum 19 gu guangmei hei Doria Ravguangc rui sinswloumei paan khou rui, apanty khou diu guangloumei paan khou rui laatow. Zaeng khat Ravguangc rui na ta kachu pu e. Sei Doria ta zauc tu. Kamei hei taw dui nei ngam mak ge. Kata spoon feeding tei ta nap ti tuna bam e. Kamei nap khay mak ge, nap luak bam e. Spoon khou rui dui zauc lan luak, tizang kei bam e. Nap nei thay mak ge, dui nei thay mak ge. Kamei mpeyna struggle swna bam e. Sanimei guay ta sa ngam mak ge, karana kabaanc kai kaina, kamei ningmei tei thayloumei tei kai kaina bam e. Zaeng khatna sina ating thak the, ma khuatlou twna sa pat ngam makmei na swna bam bam. Ravguangc rui zaeng khat ta kachuloumei, nang tuang phuamling khou bam bammei members nunc tei zauc, bumaengh panty khou Doria kummei mpeyna nai. Karana tat dat ngam makmei, karana nap nei dat ngam makmei, karana dui nei dat ngam makmei, karana ai hei khang kage nai the twna sa dat ngam makmei, bumaengh panty khou swan chayna bammei Christian tuang members rui na phuamling khou padik the. Nang mi nunc guay khang taanv taanv ni the twna Ravguangc rui alungning khou katiulou the. Sei hei zianmei members kaguayna ta ai karian e. Nang rana tuang panty lulung tei nang zauc kei o. Nang bumaengh panty khou ana Doria kum bam lan cho? Nang bumaengh panty khou ana Doria kum bam lan cho? Nap nei thay mak bam lan cho, bumaengh ta nei thay mak bam lan cho? Bumaengh tuang ringhmei dui tei laalou thay mak bammei pu sw bam lan cho, bammei pui sw bam lan cho? Ravguangc ma khou guang le Poubauhmei Ravguangc twna sa pat ngam makmei, nang rana khang sung huayney pat ngam makmei, mei kummei dichwn thumhmei rui padikmei lwmloumei khat swna bam lan cho twna sei hei aniu guay zauc kei dat kage. Sei aniu tuang church ta sw kasi kaina bammei hei baeng tan tamei silana mi tuang church ta guangna attack swmei ta ram mak ge. Sei aniu tuang church ta sw kasi kaina bammei thu, Seitaan ravsic ruina sei Jisu ta lwmlou tangna bammei aniu guay tei gut lana, nangniw aniu tuang swn lungning kaguay khou kandih tuang swn rui tii padiklouna bammei, tingkauh lam sa tiki tingkauh ta ni makmei, tingkauh ram gay tei ra bam tiki tingkauh ram gay tei khou lunglian ngam makmei tuang members swna bammei, lwmloumei nunc swna bam kaniw khang, Seitaan ruina sei aniu ta khulai san sinswna bam. Sei Khristianmei nunc tuang lulung zauclouna sei hei running ni makmei, Khristian sw ni makmei, Jisu Khrista tuang zanc hym, phuamling tuang hym sw kachatna bammei members nunc sei padik. Sei khou guang dungcna bammei guay ta ai karian. Nang tuang bumaengh panty lam ai thay. Nangniw lam ai thaymei, alam khou ni nang thaymei, Ravguangc na de nang lam thaymei, nang lam khou thaymei, nang na de nang tuang lungning tei latrik thak kumna phak pat pi ganv khou Poubauhmei Ravguangc ruina pianlou nuhmei tuang members khat swna bammei tei thu gay e. Kumna nga, nang Ravguangc hym sw kachatna bammei tuang members khat swna bammei tei the, sansi. Seilou thuan, guang dungcna bammei, mei kathuicna Ravguangc ma khou han guang dana Poubauhmei Ravguangc, atuang priority set right sw dat ni the, atuang swn lungning nang khou lou dat ni the, nang hym khang lung ni the. Ai ni sei mi tuang bam khou lungcna bammei tingkum mazuh lungclou nina cho Poubauhmei Ravguangc, nang ruina laa khang guang datmei nunc kiu, ai zaucsina nang ta riu mak khang, azauc gaymei le kazauh nang ta riu nuh khang, ai lwmloumeipu rui sw ne Poubauhmei Ravguangc. Nang ta khwanna bammei, nang hym tidai patna bammei, azaeng khou ruina mi tuang phuamling khou lwmloumei meic mpeyna guang nuhmei, nang hym tidai patmei members ti sw ni twmei sei ni tuang lungning khou nai dat khang karam khou, bumaengh panty khou swan chaymei tuang members ti sw. Mata khat pi kum kailou khou Ravguangc khou ai huayney lou.